Middle? Grabe. Edward! Pinasa kay number 25. Number 25 pa rin. Ayun, patay. Ay! Kuya Del! Ay! Ingat, Kuya Del! Aysen, 48 na yan! Aysen, 48 na yan! Nice, Kuya Del! Kuya Del! Number 91. Pinasa kay number 8. Ayan na, si Pinutubat. Pinasa kay number 21. Ayan na, backup boys. Lamang na 13 seconds. 32 seconds. Number 25, diretso. Pagka naman yun, basket by number 25. Ayan. Pinasa kay Stong, number 22. Wala. Rebound, Kuya Del. Number 2. Kuya Del! Number 8, panonood si Ato ngayon. Wow! Grabe naman yun! Number 6. Oh, binigay sa number 25. Number 25. Oh! 3 points. Number 9. 25. Oy! Nice basket counts. Foul yan. Foul ng number 22. 28, sorry. 28. Foul yan ng 28. Number 28. Substitution rep. Pwede ba? Sige po. Pasok. Pasok. Jen, papalitan. Sige. Sino po? Oy. Sino po? Sino po? Number 28 out. 26 hit. Number 28. Nice one! Nariba ng 25. Okay! 1 38. Oh, 5 na lang ha! 43, 28. Number 25 pumasok sa loob. Binulog sa number 26. Tanot kami. Oh! Biro! Ayan na, si Batman. Binigay number 8. Ayan na, tumira ng 3. Si Boy Bakal. Uy, grabe. Number 9. Binigay kay number 8. Pinasa kay Robocop for 3. Ayan na, si... Uy, grabe naman yung step back nun. Alam na, ataka. Pinasa, ayan na, si... Uy, grabe naman yung step back nun. Nice one! Pinasa kay number 25. Alam na, ataka ko naman. Uy, grabe na. Oy! Nakakuha ni Robocop. Grabe talaga to si number 25. Nakakaroon pa rin naka-rebound. Binigay kay Del. Ayan na, iniisip niya kung titira siya o titira. Binigay sa number 25 seconds to shoot. Supply ulit. Naka-rebound na number. Pare, screen. Bigay kayo ng screen. Salamat po. Number 2. Binigay sa 89. Hinulog sa number 8. Gamit ang oras, gamit ang oras. Passer number 8. Tumira naman number 8. Binigay sa number 2. Pumi. Binigay sa number 8. Tumira na naman ang 3 points. Gitna, yan! Tira mo, Bas! Tira mo! Wow! Second shot. Ayan tuloy. Rogelio sa gitna, binigay kay Dan. Delicate drive. Binigay kay Toto. Nice pass to Delica, 2 points. Delica, tumira, pasok. Delica finishes off that and to shoot. Lorenzo tumira, blocked by Delica. Good. Delica, 3. Tama, pin 4. Delica. Pasok.